Tuni i Lai Siangtho lungngaih dingin ah kong teel Lai Siangtho thulu dingin ah bang gen hong guan nuam ka hiam cih leh, Jesu nungzui cih khat, a dangin a ci leng ah Khristian nuntakna ci-in ah tu thu tuni ah tha la khawm leng cih kong teel nuam ing. Lai Siangtho bulphuh dingin ah kong teel ahih leh Matthai, Matthew a lian 5 a neu 13 panin ah 16 sung, Matthai a lian 5 a neu 13 panin ah 16 na ciang dong sim masa ning. Note pen leitung mite adingin ci tawh na kibang uh hi. Ahi zongin ci a alna bei leh a alsak kik theihna ding lampi om nawn lo hi. A kizatna ding bangmah om nawn lo a, mite tuatcil gawp dingin kipai lel hi. Note pen leitung mite adingin khuavak tawh na kibang uh hi. Mualdawn ah a om khua kiselcip thei lo hi. Kuamah in mei a vak khit ciangin lawhkhuh lo hi. Meivakna mun sangah koih zaw uh a, innsung khempeuh a tang hi. Midangte in na gamtatna hoihte uh a muh uh ciangin vantungah a om na Pa uh min a phat theihna dingun mite mai-ah na gamtatna hoih uh khuavak bangin na kilangsak un. I simkhiat Topa kammal tuni-ah Zoom a kikhawm mimal kim khat ciat tungah Topa thakin thupha tong tungsak ngiat ta hen. I thu i pai ma deuh in ah, gentehna ci diam in ah, thalak theihna ding khat tawh i thu i pan nuam a. Nidang lai, ci pong ni in ah, a nidang lai tak kei zong in ah, hih gentehna a gen nop man in ah. Nidang lai in ah, khedan bawlpa khat in ah, khedan hong bawl in ah, khedan hong bawl in ah, khedan hong zo ta. Hong zo tak ciang a box sung a guang ding hi ta. A box sung a guan ding tak ciang a, tua khedan neipa in ah bang ci hiam cih leh, nang pen tun leitung bup mun tuamtuam ah nang khedan pen hong kipuak ding hi ta. Nang khedan hong kinawnkhia ding hi ta ciangin ah tuni in ah thu hong vaikhak nuam ing, hih thu nam nga ciamteh in, ci-in ah. A khedan bawlpa in ah khedan tungah vaikhak hi ci. A khatna bang na vaikhak hiam cih leh, nang in ah na hoih tampi tak na semkhia zo ding hi. Ahi zongin nang hong kizatna, hong nei, hong leite ci mai ni maw, hong kizatna, nang le nang hong kizangte khut sungah hoih tak na kipiak a leh nang pen na hoih tampi tak na sem zo ding hi, ci hi. A nihna ah bang ci hiam cih leh, nang pen khat veivei ciangin, khat veivei a cih ciangin ah, a kizat khit a mawl ciang a cihna hi in ah, khat veivei tak ciangin ah, na mawl tak ciangin ah hong kihiam ding a, tua natna na thuakna pen, nang hong kizat kik theihna ding, nang hoihna ding hi to zaw hi, ci-in ah na na gen hi. A thumna bang na vaikhak hiam cih leh, na khialhna na neih, khialhna bang ci a, khialhna a neihnate pen nang a dingin ah khephiat hong kibawlsak ding a, tua in ah na hoih lohnate pen hong phiat siangsak ding hi, ci hi. A lina bang ci hiam cih leh, nang khedan i tungah a thupi pen bang hiam cih leh, nang i a sunga om tua vom ceucau pen maw, tua vom ceucau pen hi in ah, tua pen a manphatna hoih takin ah a thupit mahmah lam mangngilh kei in, ci. A ngana bang na vaikhak hiam cih leh, nang in laidal tampi takte tung, mun tampi tak tungah ciaptehna in na kizang ding a, na ciaptehna manpha takin zang inla, hih laibu, ahi zong hih lai manphatna, thu manphatna tampi tak na at zo ding hi, ci hi. Tuni in ah hih khedan i cih pen tuni in ah bang tawh lanthum a hiam cih leh, ei mihing nuntakna tawh maw, mihing nuntakna pen ah eite pen mun khat, mun khat a kizang dingte hi hang a, khatvei ciang haksatna thuak ding, tua haksatna sungah zong khialhnate om thei ding, tuate khat khempeuh pan mawhmaina hong pia ding Pasian Topa Jesu Khrist mah hi a, tua i thupitna a cih ciangin ah i lungsim ngaihsutna maw, i lungsim ngaihsutna pen hoih tak i kepcing ngiat ding. Tua bek tham lo in ah, eite na mun tampi, na hoih tampi tak sem thei, ei khedan pen a mun dangah tuam in ah leng a tuam hong suak, ei zong a hoihna a leng a hoih hong suak, tua banban ei nuntakna zong a hoih lamah i zang kip ciat thei ding in ah tuni in ah hih thumapi a kigen nuam hi hang. Thumapi hong om toto ding in ah tuni in ah, den a cih bangmah in ah hiah Lai Siangtho ci le khuavak tungtawn in ah Topa Jesu nungzui hihna, ahi zong Khristian nuntakna cih tha lakna ding ah, nungzuipite hun lai a to kik vingveng ding hi leng ah, Topa Jesu in ah nungzuite a sap laitakin ah, Topa, nungzuite in ah Topa Jesu mu lopi a sam lo, zui lo a masa penpen a step by step a pai ding bang hi leng ah, Topa Jesu pen nungzuite in ah hong mu masa uh. Ong muh khit cianga hih Topa Jesu hi ei cih thei ta. Tua khit tak cianga bang, a nihna bang, a aw za, hong zui un, mi man teng suaksak ding ing, ei zong inah ka nung zui un ci inah sapna, a nihna a aw za hi. Tua khit ciang inah a thumna bang hiam cih leh, dena a cih nungzui suah theihna maw? Ka nung zui un, kei tawh na sem khawm ni, ahi zong inah tua dan inah step thum om inah, nungkal sunga i thalak pen den pi zong sim kik inah, nungkal sermon pen tua nungak la 10-te tangthu. Tua tawh kizawi to tawnto pian ding a, tuni a sermon pen nunga pen ciang inah piangthak le piangthak lo ci mai ni maw, Khazih nei le nei lo ci tawh a kigenna hi hong suak ven cin. Tu tunga ciang inah Khazih nei khin, Khazih nei khin Khristian nungzui suah hihna tung sungah ci cianga tulaitak eite nuntakna ci ni maw, tulaitak i biakinn ah piangthak khinsa vive i hang a, tua khit tulaitak i nuntak zia ding i cihnopna hi ei. Bang hang ci lo rapture, tulaitak bang leitung mah a kibuai mahmah ci diam, no lamah buai hiam thei kiang na hi, Zomi, Zogam lamah ang tok mahmah khat bang hiam ci leh, rapture ang tung ding ci lei lai, ci seisai mawk inah. Bang ni hiam ci leh, tu kha 22 ni a ci om ven ah, 23 ni a ci om ven ah, 24 ni a ci om ven ah, rapture hong tung ding a lawmten gen a vau ta mawk inah. Ahi zong tua ni ma in zong tung thei, tua khit zong ang tung thei, tua ni lian tektek zong ang tung thei in, ahi zong inah eite i nuntakna Kha Siangtho nei khin, tuni a Kha Siangtho i neih khit banah, tua Kha Siangtho inah rapture ahi zong inah vantung gam i tun ciang inah thaman hong kihawm ciang inah eite nuntakna zia ding aw, tuate a kikum to nuam hi hang a, tuni inah nungzui i cih a khiatna themkhat gen masa nuam a ngei maw? Nungzui i cih a khiatna, den a cih mah bang inah nungzui i suah theihna ding inah Pasian i muh phot kul, Topa Jesu i san phot kul, ama awte i zak phot kul a, tua khit ciang inah nungzui i suah theihna. Tua nungzui i suah theihna pen Lai Siangtho sungah sila in a Topa sangin ah lian zo lo ding hi, ci inah gentehna khat hong paisuk kik pah ziazia ning inah, gentehna hong tam pian ding inah tuni pen a EBC pai pian hoh ci diam aw, bang ngan khat a i hih suk pian kul in ci inah. Hi inah gentehna khat ah mi khat company ah sem, ei zong inah tulaitak bang company ah sem lo ia, ei a ham lamte bang nasem ngei lo om lo di ciang inah a ol pen ding ci inah kong lak hi inah, company khat ah nasem khat inah a nasep kician mahmah, ama nasep pen customer te khial ding maw, customer te gayusai mahmah di a sep laitak inah, hih customer te, ka gayusai customer te tung pan inah bang a amau i support na ngah peuh leng ah, hih ka pu ka boss pa thu ka zui kei phial zongin, hih ka pu ka boss pa thu don nawn loin customer te bek gayusai ta ning ci mawk leh, amah i khasumte tan di, amah i a nasep zong tan lawh ding hi. Bang hang hi hong gen kei hiam cih leh, tulaitak i Zogam sungah maw, i Zogam sungah i zong inah, leitungah ci ni, Pasian nasem ei zong inah, Lai Siangtho sin tampi tak zong ei zong inah, amau i vision masa pen bang hiam cih leh, client maw, hih bang audience ci inah, a paritatte uh lungkimsak di. Tun bang hi leh mihau khat kiang va pai di inah, a tua mihau pa pen example bangin gen di leng ah, zu dawndawn khat hi khat hi di maw? Tua pen gupna thu va gen di inah, gupna cih pen upna bek hi, hih na zu dawn pen mawhna hi lo hi, va ci di inah. Bang a tua pa inah, aw, tua leh kei a piangthak hi ngei ci inah sum tampi tak hong pia di maw? Tua ci dan khawng inah tu inah mi tampi tak taivai ta ci ni. Mi tampi tak pen inah gupna pen amau i ling a khun i amau i sankikna ding inah lamang ta a. Ahi zong inah Lai Siangtho, Lai Siangtho hoih tak i kan thuk tak ciang inah tua bang inah tua i gen nop a ci le khuavak sungah zong tampi tak um suk in ci inah, mi a hau a neu cih bang deidan tuan lo di maw? Bang hang cih leh Paul in zong Timote laikhak nung sungah, na pawlpi sung uh ah mi hau a om leh a hauna hangin kiphasak kei ta hen. Bang hang hiam cih leh tua hauna pen Pasian kiang pan a hong pai hi, a cih mah bangin ah tuni inah mi tampi tak inah amau i nuntakna pen bang a zang hiam cih leh, leitungah Pasian a ding bek ahi lo maw, leitung mahmah zong bang a hamphatna, Lai Siangtho tawh kituak, kituak ci nawn deih kaih, Lai Siangtho pen deih kaih leng bel kituak gai pahpah mawk inah, ahi zong inah Lai Siangtho inah hoih tak a na hilh cian tawh kituak lo inah mi tampi tak taivai thei cih tuni inah hih nungzui hihna sungah a kigen suk nuam hi hang. A nihna bang hiam cih leh Topa Jesu nungzui i hihna pen fellowship, amah tawh kithuah khawm ding maw. Amah tawh kithuah khawm bek lo in ah, i tua i zom sungah i tut dan mah in ah, khat le khat ki om khawm ding, bang hanga pawlpi hong piang hiam, Pasian bang hanga pawl biakinn kizuan hiam, tua pen fellowship, Sawltak a lian 2 a neu 42na, Sawltak a lian 2 a neu 42na sung bang na ci hiam cih leh, tua hun lai-a Khristiante pen amah hih khempeuh hih khawm uh, thu ngen khawm uh, an ne khawm uh, ahi zongin ah amaute in ah na sem khawm uh hi ci, nungzui khempeuh in maw. Tua bek hi lo in ah, tuni in ah tua nungzuite tungah bang na na gen lai hiam cih leh, Mate a lian 28 a neu 19na sungah, note pai kawikawi un la, leitung bup ah lung, bang ah, make disciple all over the world ci-in ah bang, leitung bup ah lung, ama thu maw tangko, leitung bup ah tangko kawikawi ding hi a, nungzuite pen ei teng bek om liailuai ding lo in ah, i thu pen bang a sharing bawl thapai ding maw, mi tawh hawmsawn ding ci-in ah, tuni in ah i nungzui hihna, tun kei piangthak ta ing e cih bang hi lo in ah, tuni in ah ken gupna ngah khin ing e cih bang hi lo in, i gupna thu pen lakkhia ding maw ci le khuavak ding in ah, i sermon tua pen introduction ci ni, tuni sermon sungah paisuk ding leng ah, pianthakna, dena cih, Pasian hong sapna maw, nungzui, Pasian hong sapna en kik ding leng ah, hih teng a gentehna khat bang guang suk nuam lai ing ah, pianthakna i cih pen Pasian kiang la kitung nai lo, ahi zongin ah Kha Siangtho in ciaptehna hong nei khin ta. Ahih ciangin ah tua hun ah dena i gen kik lai, la kik ding leng ah, piangthak sate in ah guih theih kham theih zang ding hiam, piangthak sate in ah bangci gamtat ding hiam cih pen example in gen nuam hi leng, tu laitak Topa Jesu pen zipipa, zipi ding pai ding cih dan a kigenna mah bangin ah, tuni in ah tu piangthak i cih pen vantung gam la kitung nai lo, Kha Siangtho tawh i om laitak pen bang tawh kibang hiam cih leh, pasal khat in ah numei khat, pasal khat in numei khat tenpih ding hing ci-in ah zuthawl a piak ni tawh kibang sa ing ei, kei muhna maw. Bang hang hiam cih leh, tua numei pen hih pa a ding hi ci ciaptehna a ngah khin ta hi ve maw. Tua laitakin tua numei in ah, kei tua pa ding hing, 100, 200, ba za za, kei ama ding hing ci kilamen sa in ah, tua nu pen a ut bangin hong om hen la, hong thangtat gawp le pen tua bang dinmun ah zuthawl piakna a man om lo ding ve maw. Ama zuthawl piakna a na kep cian a kul hi. Tuni in ah i cihnopna, Pasian a ding in ah Kha Siangtho thu tawh ciaptehna i ngah khit ciangin, Pasian ciaptehna tungtawn in ah ei zong ei lei kidopna ding munte ah kidawm in i om theih ding maw. Efesa lian 4 a neu 11na sung bang hi, Pasian hong sapna bang hi ciangin ah pawlkhatte pen lai, biakna sung bek mah no, pawlkhatte pen kamsang ding a na sam a, pawlkhatte pen Pasian hong sapna kibang lo cihna maw. God, i Pasian hong sapna pen lungdamna thu tangko dingah hong sap om, amah le ama nuntakna mahmah tawh banga Pasian a dingah a kipia maw. Ama nuntakna pastor i cih khawng pen bel a full time na sem ci ni in ah, tua a sem om ding, tua lo zong amah le amah piangthak a, Topa sungah a thahat cih bangin ah Pasian hong sapna pen khat le khat kibang lo ding. A zong tuni in ah Pasian i zonna, ei teng khempeuh in Pasian i zonna pen kei i muhna a bulpi, leitung buppi in ah bang hang Pasian zong hiam ci zongin ah, bang hangin ah tuni in ah Pasian kiangah kiom hiam ci kei muhna bulpi in ah a masa pen in ah lungnopna i deih man hi. A kuakua maw, lungnopna. Bang hang cih leh Pasian tungah a kinga lote pen, dena cih, leitungah khemvei sung lungnop theihna hi, hih zatui zahate sungah lungnuam vat uh. Tua pen khemvei sung bek kimang, ni khat ni nih ciang kiman nop le kiman ven. Ahi zongin ah tuni in ah eite Pasian kiang pan hong pai, Mate a lian 11 a neu 28na sungah, van gik kua a gim mi khempeuh ka kiangah hong pai un a cih mah bangin, tuni in ah eite i lunggimna hong puakpih ding Jesu nei a, Jesu i zuatna hi. Leitungah piangthak sate in ah i lunggimnate i bekin pua kenkan lo ding. Dintak ciang gen suksuk ding in ah, tuate pen tua introduction ah a thiam cilik a hong lak hi in ah, lungnopna i deihna hang bekin ah, lungnopna i deihna hang ci kei ni in ah, lungnopna hong pia thei ahih lam i theih ciangin ah Topa Jesu pen a kizuan hi a, ahihna ci ni maw, lungnopna hong pia thei Topa Jesu hi ci a kigen nuam hi hang. Tu in ah nambat khatna dena i Lai Siangtho simna tawh kituak tuni in ah sermon a khatna gen suk lei leng ah, ci, note in ah ci tawh na kibang uh hi. Leitung mite a dingin ci tawh na kibang uh hi ci in ah, Topa Jesu in ah mualtung thuhilhna ah a na gen kammal hi. Ci i cih pen, a masa pen in ah ci i cih pen siangtho hi, deidanna nei lo hi. Tuni in ah USA ah ci tam manpha deuh in ah altuam se. Ahi zongin ah, tulaitak a bang minthang mahmah Trump te i ci zat pen tuam dang pha deuh cih bang hi lo in ah, mihaute i ci pen zong a tuam ah, mizawng pente zat zong tuam ah, mun tuam gam tuam ah om ta leng hih ci pen, hih Topa Jesu in a na genteh lai hun bangin ah ci leng ah, rumte in ah ci pen leitungah, hih ci pen maw, leitungah a siangtho pen van khat hi ci-in ah a na ciapteh ahih manin ah, tua hangin ah tuni in ah hih ci a siangtho, tua bek siangtho bek hi lo. Den in cih bangin ah a mun a mual zui lo maw, den a i gen teng khempeuh kaikhawm kik dih leng ah, mihau khat ahih manin ah tua ci ni teh cih tuam om lo, mizawng khat ahih manin ah tua ci ni teh cih bang deidanna nei lo hi, hih ci in ah. Tua ciangin ah hih ci pen amah guk in, amah guk in ah helpih nei lo hi leh al mahmah in ah, ahi zongin ah helpih neih tak ciangin ah, hih leitungah hih helpih neih ciangin ah a lim hong suak hi. Lai Siangtho sungah Tuiphumpa Johan in ah bang ci hiam cih leh, Johan masa lian 3 a neu 30na ah, Topa Jesu pen amah hong lian semsem ding a, kei ka hih leh neu semsem ding hi ci. Tunin ei nuntakna, ei le hoih i kisak laitakin Pasian zuan lengah, Pasian liansak lengah ei nuntakna pen ama hangin ah, ci diam, leitung lungsimte suahkhia in Pasian liansak lengah dena i cih bah bangin ci. Mizawngte tung zongah Pasian in ah mizawng, mizawng daipamte zong mihau miliante a na deidan lo bah bangin ah tunin ah eite ei nuntaknate tuate tungah deidan lo in ah thuman thuman bangin genna ahi zongin ah mi mi a banga santheihna cih bang ci Pasian in ah hih ci siangtho a a na zat mah bangin ah eite nuntakna zong siangtho a i kalsuan theih ding cih a kigen nuam hi hang ei. A nuai a bang ci hiam cih leh ci a alna bei leh kipai. Ci a alna bei leh ci a alna bei leh kipai lel ding hi ci in ah. Hih pen bang ci lak ding hiam cih leh mite in ah Jesu um napi uh in ah amau nuntakna uh kikhel nuam lo uh hi. Singkung khat gah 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 napi in ah a hun hong tun, a hun hong sawt tak ciang hong gah nawn kei leh tua singkung pen in manna nei lo ding, kiphuk ding. Ci zong tua dan mah hong alna bei leh kipai ding. Dena i cih bang mah mihingte i nuntakna ah Jesu um napi hangin ah lakkhiatna maw, i gen dena zuthawl i cih i genna bangin ah amah le amah Pasian a dingin ah kikepna a neih kei leh Jesu nei ing a cihcih hangin ah a hawmpi maw, beel hawmpi a gingging bang lel khat hi in ah ama nungah, ama sungah Pasian a teng lo, Jesu a thei ciang bekin a um takpite hi leh a nuntakna kilak ding ci-in Lai Siangtho tampi tak a gen mah bangin ah tuni in ah piangthaksate in eite in ah i kim i pam ah, i gamtatna ah, mihau miliante mai ah, mizawngte mai ah, naupangte mai, uhamte mai ah, a deidanna nei tuan lo mi, mi a banga Pasian Lai Siangtho in a hilh mah bangin ah mi, mi a banga i san theih ding, mi, mi a bangin ah i thupisak theih ngiat dingin ah a masa pen in a kigen nuam hi hang. A nihna ah khuavak. Note pen leitung mite a dingin ah khuavak tawh na kibang uh hi. Khuavak i cih pen Lai Siangtho Charles a kici thugen siam khat in ah bang ci hiam cih leh Lai Siangtho i cih pen leitung khuavak hi lo a, Khristian i cihte pen leitung a dingah khuavak hi zaw hi. Leitung mite in ah hih Lai Siangtho en in ah, hih Lai Siangtho pen leitung mite in hih Lai Siangtho en in ah piangthakna bang a leh khuavak mu lo in, ahi zongin ah hih Lai Siangtho a zang Khristiante hong en in ah leitung mite in ah khuavak bang a Pasian ahihna thei zaw hi ci hi. Tuni in ah hih Charles gen mah bangin hih Lai Siangtho i ci koih mawk lengah a sung a hoih kemkam hangin ah ei Khristiante in ah i nuntakna hih Lai Siangtho i hong hilh bangin ah gamta kei mawk lengah ei nuntakna ah bangmah Lai Siangtho i ci koih cip mah bang, i koih cip mah bang i nuntakna zangkhia kei leng a khiatna nei lo ding hi in ah. Tuni a khuavak i cih pen a khiatna bang a la nuam hiam cih leh tangkhia maw, ei na pen kimukhiasak ding dena ci ci pen i kim i pam a te ba ci ci pen a kigen nopna pen i kim i pam a te deidan nei lo di maw. Ci pen sa lak a kihel ta le zong ci mah, ante lak a kihel ta le zong ci mah. Tua mah bangin ah ci i ci pen deidanna nei lo di ci-in ah a poi khatna i gen a, tu-in ah khuavak i ci pen tangkhia. Johan a lian 1-na sungah en to di leng ah Jesu pen amah le amah kei pen a kipat cilin khuavak, Johan a lian 1-na sungah amah Topa Jesu pen amah le amah khuavak ang kigen ei maw, bang hia hoihtak a sim di leng ah bang a ci hiam cih leh a kipat cilin thu na om a, tua thu pen Pasian, tua thu pen Pasian tawh na om khawm a, tua thu Pasian ahi hi. A neu 5-na, a neu 4-na sim thu le nuntakna a nei khempeuh in tua thu nung panin a nuntakna uh ngah a, tua nuntakna in mi khempeuh tungah khuavak hong tunpih hi. Ci-in ah Topa Jesu pen Johan a lian 1-na sungah amah le amah pen khuavak hi-in ah khuavak tawh kigente hi. Ahi zongin dena i cihna hiah mualtung thuhilhna, Mate a lian 5-na mualtung thuhilhna sungah eite pen khuavak na bang un, note khuavak na bang un, mualtungah khua pen kisel thei lo hi. Ahi zongin khua meivak khat pen a kivak khit ciangin ah lawh kikhuh lo hi cih bangin ah eite pen Pasian in ah khuavak tawh gen kik hi. Tu-in ah hih khuavak pen mi tampi takte in ah khuavak tuamtuam tawh gente dingin ah, ei zong tuni-in ah i gente nop hih khuavak pen ahih leh, nisial lamah in i muh den pian khatang tawh gente nuam hi hang. Khatang pen amah le amah tang thei lo in ah, amah le amah in ah kimanna nei lo ci ni maw. Kha pen amah guak a om leh ni in det kik kei hen lai leh amah pen amah le amah kimanna nei lo. Tua kim lai ni in a det tak ciangin ah kha pen hong tang in ah leitung hong det kik thei hi. Hih bang mahmah a kiman lo. Ei mihingte zong ei nuntakna a bangmah kiman lo, mawhna tawh kidim kim lai. Pasian in ah ama khuavak ahi Kha Siangtho tawh eite hong et tak ciangin ah i mawhnate a mu lo in ah ama ta dingin hong sang a, tu-in ah ama hih dena bangci di gen di a lei pen, Pasian in ah mawhna tawh kidim hi ei mihingte pen hong etsuk tak ciangin ah ei mawhna tawh kidim hi ciangin ah bang dena ci bang ah bangmah a kimang lo maw, mi khat dan a hong mu. Ahi zongin ah hih ni ahi Kha Siangtho in ah Topa Jesu in ah i laizang ah kha bang a nang sep tak ciangin ah eite pen leitungah bangci diam aw, Pasian ta hi theihna maw, eite i lamet vantung gam tun theihna ding khong hi pen hiah khuavak ahi Topa Jesu in ah i kikal a nang sep tak ciangin ah eite nuntakna kikhel pan hi. Tuni-in ah Kha Siangtho i neih tak ciangin ah bangteng hamphatna ngah ding hiam cih leh, Kha Siangtho i neih tak ciangin ah i ngaihsut ngeite bangteng kikhel diam cih leh, i lungsim i ngaihsutna kikhel masa ding. I lungsim hong kikhel ding, i ngaihsutna kikhel ding. Tua bek hi lo in ah bang kikhel lai diam cih leh, nasemte, nasem silbawlte bang hi leh i maipuak maw, i maipuak hong kikhel ding, nung lamah pen i lunggimna mai i puak ngeungau kim lai. Pasian i neih tak ciangin ah maitai nopna maw, maitai taka om theihna, tua pen Kha Siangtho hong piak ngiat hi. Tua bek lo in ah kampau kikhel ding ci-in ah nung lamah pen bangzah ta in ah a sia i gen zongin ah Kha Siangtho a nei khat in ah tua a gamtatna kampauna pen hi in ah gen ding kilawm mah hiam, dena cih mah bangin ah hihte pen mi naupang hi lel ciang cih bangin ah khen tuan lohna ding maw, tua dan khuavak theihtheihna Kha Siangtho in ah eite lungsim sungah hong guan ci i gen nuam hi. Tuni a i gen hi ci le khuavak tungtawnin i gen mah bangin ah ci ahi ci in ah deidanna nei lo mun ahi zongin ah amah hi hihna pen kikhel lo in amah bangin le khuavak in ah mi tampi tak a tatkhiat thei mah bangin tuni in eite nuntakna sungah tha i lakkhop nop a tawpna ah kong gen nop in ah, i tha lakkhop nop in ah ci le ci hi i kim i pam ah Mi tampi tak om in ci. Zu ne an kham zong om in ci. A hau a lian zong om in ci, naupang u a ham zong om in ci. Tuate pen a kibang a i zahtak theihna ding, Khristian i hihna maw, piangthak khin i hihna i lahna dingin ah tua bangin gamta zo in, ahi zong khuavak ahi, dena a cih mah bangin ah Topa Jesu hanga i ngah hamphatna maw, i lunggim ciangin ah lunggimnate pen ei le ei puak siam a, hih lunggimna den ni nuam masa in ciang ne, Mate lian 11 a neu 28na, van gik pua gim mite ka kiang ang pai un a cih mah bangin ah hih lunggimna pen ei le ei bekin puak sawm ngen ngen lo in ah Pasian tawh puakhawm leng ah i lungsim gimna hangin ah i maipuakte Pasian in ah i mai hang guan kik ding. Tua bek hi lo, khat veivei ciangin ah ei le ei khawng pau nuam pian leng i pau khawng pheng paupau thei. Tua bek, tuate mun bang ai leh Kha Siangtho i neih tak ciangin ah i gamtat kampau di, zia dite khempeuh Kha Siangtho lam hong ngiat lak ngiat dingin ah tuni in ah kikhawmte, piangthaksa i mi ei teng khempeuh tungah Kha Siangtho ompihna, Kha Siangtho makaihna, Kha Siangtho hong piak lungnopna khempeuh tuni a kikhawm mimal kim khat ciat tungah hong tung ngiat ta hen. I genna hoih sunsun tuni in ah bangbang i gen, thu gen tak ciangin ah khatvei ciang hong manlang zalzal zel di. Bang hang cih leh experience tawm lai lua ci mai ni, bang thei siam un la. Khatvei ciang i pau khawng nawh zalzal gawp di, khatvei ciang lah hong hi dedah di. Ina, ahi zongin ah tuni in ah i genna kammal khat kammal nih tungtawnin ah tuni in ah a thakin tha la kik zo ngiat, a tanote suah theihna dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei le.